Ok. Mbala namanao diry ty tany zegny ty. Antsika eto ndraiky zegny tsika andeha hagnazava ny raha azonao amidy zegny agnatin'ny réseaux sociaux na Facebook zegny na YouTube kila réseaux sociaux zegny ino aby zegny ny raha andeha amidinao aketo amin'ny fotoana zay zegny. Ny raha andeha amidinao zegny na anao zegny mivarotro produit physique na anao mivarotro produit physique tahaka ny izay hitanao amin'ny marketplace, idirantsika zegny amin'ny marketplace tahaka ilay produit hitanao amin'ny marketplace karaha reto zegny natao hoe produit physique zegny. Reto zegny ahitanao ny moto isan-karazany, ordinateur, toabily, écouteur isan-karazany zegny. Ireto zegny natao hoe produit physique zegny. Produit physique zegny regny zegny. Montre isan-karazany zegny izy hitanao eo amin'ny marketplace zegny. Ty zao izy igny Tananarivo, Toamasiny. Presque Tananarivo zegny tegna maro aminazy tendre, de misy koa zegny Toamasiny. Regny zegny produit physique zegny. Fa misy koa zegny ny service. Misy ny service tahaka ny formation zay service izy amin'ny fotoana zay, de raha maromaro zegny azonao amidy amin'ny réseaux sociaux zegny. Tahaka ny boky zegny, afaka mandafo boky zegny anao, de afaka koa zegny anao mandafo vidéo, de afaka koa zegny anao mandafo audio zegny. Fa ny raha andeha amidinao eto zegny ny marigny, la vérité. Safia za mino somagna antegna fa atsika jiaby zao ty zegny, na anao zao ty mitandregny zao ty, na anao mizaha amin'ny fotoana zao ty zegny, samy managna hevitra zegny atsika. K'ilay hevitra zay zegny, izay zegny ny raha andeha ambidinao. Ny hevitry ny raha andeha ambidinao. Io zegny tsy hevitry jiaby zegny andeha rasainao amin'olo. Tsy hevitry jiaby zegny andeha amezanao olo, fa araka ny raha novolaniko zegny, afaka zegny anao magnamia hevitry olo, amezanao hevitry zegny olo, amezanao na 80% na 90% hevitra amezanao olo. Fa le 10% ty zegny mba igny zegny tokony vola midriky aminao zegny. De atao karakory mitsabo raha zay ho anao, de azaviako avy eo zegny izy. De le hevitry zegny tsara ho la vérité zegny. Zavatra azo réalisegna zegny izy, de mety ho fiable koa. Ary za mahita ny mahakasiky ny vidéo na audio zegny anisan'ny zavatra fiable tsara zegny, fôtony tsy mahay lo zegny izy amin'ny fotoana zay, ary azo akajigna ho mandrakizay zegny izy. Zay zegny mahatsara ny vidéo na audio na e-book. De atao mitsabo raha zay zegny, saritako kely zegny anao amin'ny ilay efa vitako ty zegny, juste ingalantsika exemple zegny amin'ny fotoana eto. Karakaraha ty zegny agnanaovanao izy zegny. Exemple zegny ity zao, rehefa mandafo izy zegny tegna tsara zegny raha ohatra ka anao zegny hiasa for fruit, ohatra hoe na présent eo zegny anao na tsy présent ke zegny anao, de afaka fo zegny olo mandeha mivanga avy aminao. Donc zegny amin'ny fotoana zay zegny mila managna site web zegny anao, karaha igny izy, de saritiko amin'ny nanty zegny anao, de nandrikely zegny atsika izy saiky izy misôkatra. Ty zegny izy nisôkatra. Exemple zegny ty zao misy le amidy amin'ny fotoana zao ty zegny hoe ny mahakasiky ny fahasalamagna, zay zegny tonga izy fahasalamagna tanteraka. Audio zegny sy diato, de ty zegny mahakasiky ny asa, raha ohatra ka anao zegny tahazo asa tsara, de ity zegny karazagna produit tandrignesanao zegny izy io amin'ny fotoana anao mirelax, mba mandeha mireprogrammer cerveau-nao, manosiky le subconscient-nao zegny, azahoanao le asa tianao. Ty zegny mahakasiky nina vôla, misy audio zegny sy diato, de misy vidéo. Fa izy nivolaniko igny, afaka mamorogno zegny anao
boky zegny. Izy amin'ny fotoana zay zegny agnarana anazy e-book. De afaka mamorogno koa zegny anao formation, mamorogno formation zegny anao na ataonao agnaty site web na agnatiny ohatra le hitanao am'ilay tsy aboeko io zegny, mila mangala onogno tsara zegny anao hoe karakory ny fagnanaovako izy aketo. Karaha zay zegny ataonao mitsabo izy, zay zegny ny raha andeha ambidinao amin'ny fotoana zay. Donc zegny aleva onogno fa tsy ny marigny rehetra zegny no filaza. Misy ohabolagna gasy zay magnano karaha zegny hoe tsy ny marigny rehetra no filaza. Donc zegny amin'ny fotoana zay zegny misarika anao andeha hagnano business bebe kokoa. Safe ino ny antony? Ny antony zegny izy koa ny marigny jiaby avy aminao io zegny aboakanao, donc amin'ny fotoana zay commence tsy ho hisy valeur anao amin'ny fotoana zay. Izy koa ny marigny jiaby, la vérité jiaby aminao io ndeha zavainao dradradrainao agnatin'ny réseaux sociaux, tsy mety izy amin'ny fotoana zay, fa mba ilanao na 10% na 20% de mba tananao ho anao zegny. De avy eo amin'izay zegny atosikinao mandeha amin'ny vraie vérité zegny zare, na io zegny anao mianatra na io zegny anao mampianatra na maneho no mahanaonao amin'ny alalany na hoe formation zegny na coaching na zavatra madinidiniky magnavanagna anao zegny. Safe izy ka nagnaraka zegny anao tamin'ny vidéo talôlô tarigny zegny za nagnazava ny mahakasiky ny passion, hoe ino zegny ny raha tianao. Safe za sira fa antsika zao ty zegny samy managna raha tiagna ary samy managna talenta ary mety managna spécifique na ho lejy na hoe connaissance spéciale ilay raha araiky tegna mampiavaka anao zegny. De karaha zay zegny ataonao mitsabo izy, de 80 na 90% zegny ataonao gratuit amin'ny fotoana io, de le 10% na le 20% zegny igny zegny ny businessinao amin'ny fotoana zay. Donc zegny ny asa tsabonao amin'ny fotoana io micréer les contenus gratuits, de micréer les raha ohatra ka vidéo zegny izy de micréer les contenus payés. De amin'ny fotoana zay zegny andafosanao ny la vérité zegny. Ohatra za zao mahita tsy de mety loatra zegny nagnanaovan'ilay olo izy tamin'ny fotoana zay, fa nientina émotion raha anao zegny magnano business tsy de tokony managna émotion loatra zegny anao. Tsy de tokony misy émotion be zegny anao. Ohatra hoe agnisan'ny business fahazon'ny trandragna zegny tamin'ny fotoanan'ny Black Nadia, tamin'ny fotoana Black Nadia ny tomoagny be igny zegny. Tamin'ny fotoanan'izy tomoagny be igny nagnambara la vérité. Donc zegny tsy tokony nagnan'igny zegny nagnanaovan'izy fa nagnan'igny zegny nitondrasan'izy. De aminaka businessman zegny za mahita hoe tokony nazona tsaraigna bebe koa zegny igny mba nampidi-bôla taminazy. Raha magnano karakaraha zay zegny izy. De la vérité zay zegny ny raha ambidinao amin'ny fotoana zay zegny, fa ny anjaranao amin'ny fiainagna andavanandra zegny raha ohatra ka hoe naoratra boky zegny anao de manoratra boky zegny anao, raha ohatra hoe magnano contenu zegny de mamorogno lay contenu zegny anao, magnamia valeur bebe kokoa ny audience-nao, olo magnaraka anao karaha zio ty zegny, de mizara valeur bebe kokoa zegny anao, mampianatra, afaka mampianatra zegny anao. Raha ohatra ka anao zegny agnano lay contenu boaka sora de miboaka sora zegny anao, raha ohatra hoe agnano ohatra le tsy aboeko zao ty zegny anao, afaka tsabonao zegny miguider olo amin'ny zavatra mahasoa sy hagnatsara fiaignantsika tsaraikaraika zegny. De zay zegny ny zavatra azonao tsabogna aminazy ty. De ny raha ilainao amin'ny fotoana zay créativité, de mila anao managna dédication fagnitrehan-tegna, de managna zegny anao motivation, findrindrandrindra zegny hoe managna zegny anao ny why, le antony agnanaovanao izy. Donc zegny izy koa problème ara-bôla zegny, de zay zegny ny antony nagnazavako raha ty aminao zao ty zegny, mba tsy ho hisy eky zegny ny problème ara-bôlanao, fa izy koa vôla zegny problème de mila mandeha magnano vente zegny anao, mila mivarotro zegny, fa zay zegny raha azonao amidy amin'ny fotoana zao ty zegny. De ilaigna koa zegny anao mivarotro ny mahakasiky ny raha magnodidigny nitsinao zegny. Ohatry naka zao ty zegny nitsy mahakasiky développement personnel ndraiky business androndro hafa regny zegny antsika magnazava mahakasiky ny investissement zegny.
karakaraha zay zegny izy de zaho zegny misy vidéo mailako ty makasiky Nietzsche zegny io magnodidigny vidéo ty de io zegny lien didigny vidéo ty zegny afaka ianaranao bebe kokoa amy jiaby zegny de ny Nietzsche zegny alôka anao hiditra agnatin'ny réseaux sociaux zegny tokony mipetraka hatrany zegny ny fahaizanao ino ny Nietzsche idiranao zegny fa amin'ny fotoana misy antsika zio ty zegny ny Nietzsche mampalaky bebe kokoa zegny mahakasiky ny politique fa ohatra ataoko zegny za zegny tsy olona politique zegny za de magnodidigny ny Nietzsche mahakasiky ny développement personnel ndraiky business ihany zegny ny raha tsaboeko zegny ke ho anao zay tia Nietzsche mahakasiky ny politique zegny amin'ny fotoana zio ty zegny anisany malaky be zegny izy amin'ny fotoana zio ty Nietzsche mahakasiky politique fa aza digna zegny manosiky lay olo midriky agnatiny site webnao na midriky izy koa anao zegny avy amin'ny Facebook de manosiky lay olo midriky amin'ny autre plateforme na YouTube na mandeha vers ny formation tsaboinao zegny de afantaran'olo ny bebe kokoa zegny. Toko fa azonao zegny ny raha nazaventsika teto taperitsika eto zegny ny vidéo niany de aza tara zegny anao magnaraka amin'ny fagnazavagna magnaraka atsika magnazava ny misimisy kokoa de isaorako anao agname j'aime isaorako anao ipartage amin'ny namanao agny ary isaorako koa zegny anao agnambela fagnotoniagna amin'ny placen'ny commentaire ambany eo zegny raha ohatra ka misy raha zegny tianao agnotoniagna raha ohatra zegny anao tagnano business miaraka aminakahy zegny izy zegny lien hitanao io de kitia zegny i lien makasiky site webnakahy ty zegny de hitanao zegny izy de raha ohatra ka hiditra amin'ny coaching zegny anao de miditra amin'ireto zegny anao de regny zegny misy formation maromaro hitanao miaraka aminakahy na miaraka amin'olo hafa zegny de afaka miditra amin'igny zegny anao mianatra bebe kokoa aminazy zay zegny mbala ny namanao tery ty tany zegny ty isaorako anao nitandregny izy isakatreto ary isaorako mandrakariva zegny anao amin'ny lalagna ho an'ny fahombiazana anao zegny ke peace and love.